Aus Hummel und Landweiber flickend die derfressner Messgwanter und beiden im Wirtshaus auf den neichen Pfarrer. Aber der is a Inder und geht statt dem glei in Kirche eini und lässt unversehens die Alarmanlag aus und werd aus Versehn von die Schandi als Kircherdieb angeführt. Drum möcht er zuerscht wieder aus Lansing verschwinden. Aber das Hummel tut ihm recht schön und drum bleibt er und halt die erschte Andacht. Der Thomas möcht Brauerei ruinieren, indem dass er ihr koi Bier mehr ankauft, weil sich die Uschi net nur einmal von ihm stopfen lässt. Die redt ihm aber statt dem das Gewissen und er gibt nach. Kirchleitner verpfänden ihr a Haus an die Sparkass und kriegen dafür a Million z'leicher, dass se den Thomas damit auszahlen können. Sarah wechselt die Firma, wo en Strom liefert. Und wie er nachher ausbleibt, hat's Bollen, dass das Schwindler hant. Dabei haben aber schön die andern die Sicherung außertan, weil a Baustell in Betrieb is. Kathi kauft sich en sinteiern Zeigerer und sei Schamsterer sinteierne Latschen. Aber die möcht er zuerscht vor ihrer verstecken. Sie kommt ihm aber dahinter und pflanzt ihm recht damit. Danach lästert's über seine Flachsen und zwängs den exerziert er wieder und verreißt sich das Gnack und sie da bleckt ihm dabei. An Rolli sei preißische Gspusi möcht Josie unter die Hauben bringen mit einem Schandi aus Franken. Aber die zwei gspannen das und pflanzen's recht, weil se an Rolli anstiften, dass er ihrer ebbs steckt, von wegen, dass se miteinander verwandt waren.